sedang disertai hujan yang begitu deras. Masya Allah, ini adalah kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada daya dan upaya melainkan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ya Allah, pada hebat kekuasaan-Mu ya Allah. Hanya Engkau-lah ya Allah yang membuat, yang bisa membuat keadaan seperti ini ya Allah. Hujan yang begitu deras, angin yang begitu kencang, serta petir yang terlempar. Masya Allah, tabarakallah. Allah subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.